Atu hi Kawlram chungah i tuknak le i dohnak fakpi a chuak liopi a si. Cu fakpi a chuak liopi ah atu bantun tukin Kawlram chungah thil pakhat a ummi cu lungrethei vansan i a ummi hna tampi an um hna ti kha kan theihmi cu a si. Cu chungah atu i Kawlram chungah cozah rianṭuanmi pawl hna tampi an um ve. Cu cozah rianṭuanmi chungah pakhat hnu pakhat Kawlram lei kha kan van pe hna lai i Kawlram khawh hnu ah US le Ukraine kong kha pehnak kha kan van nei ti hna lai. Zuphi DGC timi i rian an ṭuanmi Dutiya Buchohci cu nihin ni ah hruainak in rak kal kha a si. Cucu Doctor A Mong nihin ni ah a rian in aa din ti kha thawngtheihnak kha kan theih. Cucaah cun nihin ni i UPDGC timi hruaimi party chungin atu ah Kawlram chungah ramdaihnak kong lei ah aa telmi Doctor A Mong nihin ni ah a rian in dinnak ca a chiah timi kha pakhatnak kan va zoh hna lai. Nihin ni i Doctor A Mong cu UPDJC timi political party in group ah i dinnak kha a chiah ti kha kan theih. Cucu National Unity and Peace Formation timi party chungin NUPFNC committee cu chungah cun atu ah dinnak kha a tuah ti kha kan theihmi cu a si. Nihin ni ah an tuahmi chungah nihin ni i a voi zakhatnak anniversary ah meeting tuahnak ah Naypyidaw ah Rakhine lei leadership party i AFP chairman A Mong cu nihin ni ah kaa din cang lai ti kha zapi sinah chimnak kha a tuah ti kha theih cu a si. Cu cang cungah cun atu Kawlram chungah UPDJC timi pawl hi rak dirh kha a si i cucu MPSPNG mah pawl kha an si. Cu chungah cun nihin ni ah a rian khan kaa din cang lai ti kha thawngthanhnak zapi sinah a chiah ti kha kan theihmi cu a si. Pahnihnak, Zakhain ram chungah i kahdohnak i a fak i mah Zakhain ram chungah i kahdohnak a fak caah hin inn le lo zamtak in khua a sami tampi an um ti kha kan theihmi cu a si. Cu chungah Rakhine ram chungah ralzaam mi hna hi inn za reng lo kha an si i cucu inn le lo kha a rawk dih caah umnak hmun kawl in atu cu an vai ti kha kan theihmi cu a si. Cucaah cun atu lio i harsatnak he nganpi he a ummi pawl hna bawmchan ding in bawmtu kha kakip ah an herh ti zong kha kan theih chinmi cu a si. Kawlram chungah i tukdohnak a fak in ralzammi pawl tampi an um i inn le lo nei lomi tampi an um hna. Cu chungah cun Sikainai i Salingyi myone ah Zimmapi myone cu atu ah khuachung ah duhlonak langhternak kha an tuah ti thawng kha kan theih. Duhlonak langhternak an tuah i mipi cu lungkhat te kan ṭangṭi hna lai, lungkhat te kan dirṭi hna lai timi thantar i put in nu le ngakchia hna nih thantar i put in atu cu kakip ah an vak duhlonak langhternak ah an tuah ti kha theih cu a si. Kawlram chung hi atu ah mipi an him lo tikah atu bantukin harsatnak an tong kha theih ti theih si a si. Naypyidaw i thong chungah an tlaih i an chiahmi nihin ni ah Doctor Myo Aung cu a ngandamnak a ṭha lo caah sizung ah nihin ni ah a kai ti kha kan theihmi cu a si. Naypyidaw i thong chungah an chiahmi an tlaihmi Doctor Myo Aung cu a ngandamnak a ṭhat lo caah atu ah Rangoon sizung ah an piah i a zawtnak belte cu zei a zawtnak ti cu theih cu a si lo. Le Kawl holh in lehkhong yoga ti si le mah a kha atu kha sizung ah an kalpi. Cucu a ngandam lonak kha a ṭhat lo caah sizung ah atu ah hin a kal ti kha theih cu a si. Anih hi Kawlram chungah a ummi Tamara U Win Myint le Naing ah NLD party lei in Daw Aung San Suu Kyi i biatak te a zohkhentu hna kha a si i December thla ni ruk ah khan Pohmah tampi tuah in an rak tlaihmi pa kha, pa kha a si. Poma i an tuahmi cu 505 khaci nain a hmuh kha an tuah i thong kum hnih thlak ding in an chiahmi pa a si. Cucu nihin ni ah Rajatetci Poma an ti i 505 kha khuainak in a hmuh kha an tuah hna i atu bantukin thong chungah an khumhmi kha a si ti kha theih cu a si. Cucu nihin ni Kawlram chungah NLD party pawl hi thong chungah an tlaih hna i thong chungah a ngandam lomi kha tampi an um. Cu lawng si loin NLD party hi atu ah cawl kho lo ding in an tuahmi hna ti kha theih cu a si. NLD party pawl hi atu ah biatak tein ralkap nih an ral hna i thong an chiah hna. Umia E thong kum hnih thlak ding in biachahnak an tuah. Nihin ni 88 lio ah siangngakchia hruaitu a rak simi hruaitu ah aa tel vemi Umiat cu Umiat E cu nihin ni ah 505 kha nge nakin tazacawi a si i cu chungah cun March thla ni hra ah nihin ni ah thong kum hnih an chep an chiahpiak ti kha kan theihmi cu si. Cucu nihin ni Umiat E i a chungkhat sahlawh le nih thawngthanhnak kha an tuahmi cu a si. Cucaah cun atu i pohmah 505 kha nge nakin thong kum hnih hi an tuahpiak. Cu hnu ah cun Kawl ralkap pawl hna nih hin zeizat dah thong an chap ṭhan te lai? Anmah i a um lomi pawl hi thong chap lemang kha a si tikah an dih cang rua lai ti zong khan thong chap peng kha a si tikah atu i NLD party hi cawl kho lo ding in an tuah bikmi hna cu a si ti kha kan theihmi cu a si. Kawlram chungah atu lio i thawngpang a leng ngaimi thil pakhat cu NLD party chung a simi paohpaoh hi thongtlak i tlaih mah cun hrem thah mah kha an tuahmi hna cu a si. Umiat e hi February thla na riat ah khan innsin thong in sizung ah voikhat an rak piah cangmi si. Atu i thong chungah an chiahmi pawl hna hi an rawl ei le an tidin le an zohkhenh hna hi a ṭhat lo caah harnak nganpi an tong ti kha kan theihmi cu si. Zeiruangah an duh le thi te hna seh, an duh le nung te hna seh ti kha va thah taktak kha an si a rem lo. Sinain atu cu biatak tein zohkhenhnak kha nei lo khin a sining paoh si hna seh ti in an tuah hna kha a si ti kha theihmi cu a si. Cucaah cun atu bantukin Kawlram chungah NLD party pawl hi biatak tein zohfelnak nei loin an tuah hna ti kha theih cu a si. Nini NLD party pawl hna hi biatak tein an inn le lo an kharpiak dih hna i cun atu ah a ngandam lomi zong hi sizung ah piah menmen te an piah hna i cu cuticun an chiah hna ti kha theih cu a si. Cun atu hi NLD zung vialte hi a dihlak in Kawl ralkap nih kan kharpiak dih cang hna ti kha theihmi cu a si. Cun atu i NLD party le NUG party vialte an inn le lo kha Kawl ralkap pawl hna nih an dihlak in kanmah kut chungah a um dih cang ti kha theih cu a si. Cucaah cun atu lio i misual ralkap pawl hna nih biatak tein an zohkhenhmi le an tuahmi cu NLD rianṭuanmi hruaitu siangngakchia a lu bik a simi pawl hna kha tlaih i hrem hna kha atu cu biatak tein an timhtuah bikmi hna kha a si. Zeitik hmanh ah cawl kho hna hlah seh, zeihmanh tuah kho hna hlah seh tiah an ti hna caah atu cu pakhat hnu pakhat an tlaih hna i pakhat hnu pakhat in thong an thlak cang hna. Cozah zung rianṭuanmi vialte zong atu kha NLD lei i aa pemi pawl kha tlaih le khih le dantat kha atu kha an timhtuah bikmi cu a si ti kha kan theihmi cu a si. Kawlram chungah sifak santlai lo kan karh. Sikaing in Kalaymyo nih ah March ni sarih le nariat ah i kahdohnak a um i cu i kahdohnak ah cun Kawl ralkap pawl hna nih inn le lo pawl tampi kha an hrawh hna i atu cu khuachung um ngam lomi kha tampi an um ti kha kan theihmi cu a si. Cu ahcun nu le ngakchia pawl zong kha atu ah ramtang ah an zaam dih hna. Kalaymyo i Sagaing i a ummi pawl hna hi atu biatak tein Natchawng le atu ah Tambu le Namyong pawl mah pawl kha atu cu ralzaam ah an kal hna i ramtang ah an zaam dih hna ti kha kan theihmi cu a si. Mah thla ni sarih ni ah a ummi pawl cu nihin ni ah tar pawl zong kha a zawmi zong kha ramtang ah mah ticun an chiah hna i an iter hna. Sizung um lo bang atu ah ramtang ah cun an chiah hna ti kha kan theihmi cu a si. Misual ralkap pawl hna nih nihin ni tiangah aa timtuah bikmi cu cawl kho loin mipi cawl kho lo ding khin a kan tuahmi kha a si. Cucu nihin ni ah kan theihmi kha a si. Atu i misual ralkap pawl hna nih biatak tein khuachung ah inn pawl kha an kangh hna i biakinn pawl zong kha biatak tein an kah hna ti kha theih cu a si. A bik in Khrihfa biakinn hi an kah khunnak kha a ruang cu Khrihfa biakinn ah hin an a dawr caah atu bantukin inn le lo hi biatak tein an kahmi si ti kha kan theihmi cu a si. Sikanai in Zimipi myone ah Letpataw khua ah Kawl ralkap pawl hna lut in khuachung a ummi pawl kha inn le lo kha heh an kah. An a dawrnak inn pawl kha an kah hna i cu inn chungah aa dormi hna pawl ralkap minung 12 zong cu PDF nih an kah ve hna ti kha theih cu a si. Ni ni i Kawlram, Kawlram chungah hin i tukdohnak le i kahnak a um. Cucu uh, March thla ni riat ah i kahdohnak he a hung chuakmi si ti kha theih cu a si. Khuachung ah hin misual ralkap pawl hi an lut hna i mah an lut tikah an hmuhmi minung pawl hi an kah hna. Pakhatnak, inn le lo hi an inn le lo a ṭha deuhmi le inn le lo hi cu kah ko si an timi cu an kah tatop hna i atu cu mei in a khangh thluahmah ti kha theih cu si. A cheukhat khua cu ni hnih hna an cam i na inn kha an khangh piak hna ti kha theih cu a si. Cun misual ralkap pawl hna nih hin atu ah camp pawl hi biatak tein mei in an khangh piak hna ti kha theih cu a si. Cun atu i Kawl ralkap pawl hna nih an i timhtuah bikmi cu khuapawngkam ah vel in khuapawngkam ah dia ummi cun i tukdohnak kha an tuah. Zeiruang ah atu bantuk Kawl ralkap pawl hna hi minung tampi PDF nih an thah lengmang cang hna caah atu ah PDF an umnak a si ti kha an ruah hna caah khuachung ah khan an kah hna ti kha theih cu a si. Mah thla na riat ah hin Sikanzi mipi myone ah Kawl ralkap minung kha minung 12 PDF nih an kah hna i an thi ti kha kan theihmi cu a si. Nitin in misual ralkap le Kawlram chungah mipi i dohnak kha a dih lo ti kha theih cu a si. Cun atu i NLD party pawl hi biatak tein dothlatnak an tuah hna i cu dothlatnak an tuahmi chungah atu Zakhai i Wanci Choh U Ngiu Poh cu atu biatak tein a hmuh kha sitsezi an tuah ṭhan ti kha theih cu a si. NLD party hi khoika ram poah ah a ummi kha atu cu a hmuh kha dothlat i thongthlak kha atu cu an tuahmi hna kha a si ti kha theih cu a si. Atu Kawlram chungah Wanci Cho U Ngiu Po i hi atu lio ah Sipin Wanci Hong U Mi Aung tel in atu biatak tein an sualnak kha dothlat in kawl kha a si ṭhan ti kha theih cu a si. Cucu Zakhaing Wanci Cho i U Ngi Pu hi NLD party lei ah a ummi si. Cucaah cun Kawl ralkap pawl hna nih atu ah hin dothlatnak ṭha tein zohfelnak tuah i thong kha thlak kha an duhmi hna cu a si ti kha kan theihmi cu a si. Kawlram chungah nihin ni ah biatak tein NLD a rian a ṭuanmi vialte hi state an umnak poah ah amah le umnak poah ah tlaih hna i thongthlak in cu biaceih i cawl kholo in tuah kha atu cu an an tuahmi kha si ti kha theihmi cu a si. Cucaah cun Kawlram chungah nihin ni tiangah an kalmi zoh tikah hma an kal kholo nak ding khan biatak tein an timhtuahmi ti kha kan theihmi cu a si. Cun a pahnihnak ah a dang ah atu lio i NLD party ṭhiṭhiam NLD party hi atu ah U Tang Zin Thui cu a hmuh kha siseh tuah tuah ṭhan ding khan atu cu an van timhtuah cu mah mi si a si ti kha kan theihmi cu a si. NLD party hi atu hi an tlaihnak hna in atu cu biatak tein biaceih zung ah kha an chuahpi hna. Cun atu Naypyidaw i a ṭuanmi pawl hna Amyotha Democracy Appoint NLD pasal ṭha hna pawl cu atu ah biatak tein dothlatnak kha an tuah cang hna ti kha kan theih. U Tan Zin Htwin cu nihin ni ah a hmuh kha dothlatnak an tuah i pohmah 505 kha cinak in mah kha matthla na na hra ah tlaih a si ti kha theih cu a si. Cun atu i pohmah 505 ka cinak in an tuahmi chungah hin NLD party ah mi tampi an i tel hna. Cu chungah NLD party Okatha U Min Tu zong nihin ni ah a bia ceih ya pohmah 505 ka cinak in dantatnak kha an tuah ve. Cu cun thong kum hnih thlak kha a si ti kha an rak chim cangmi ka si. December thla ni 22 ni ah thong kum hnih thlak ding in tiah an rak timi pawl hna chungah cun Okatha U Min Tu le kha thong hnih thlak ding kum thong kum hnih thlak ding an ti. A dang pawl zong atu pakhat hnu pakhat in thong thlak ding kha an tim tuah cuahmah hna ti kha theih cu a si. Nihin Kawlram chungah ummi pawl hna NLD party pawl hna hi atu cu an rak tlaih hna i an tlaihmi hna kha bia an chah thluahmah cang hna i thong kum hnih, kum thum, kum li cun rianhrang khinh chih timi pawl cu atu ah biatak tein an van kalpi cang hna ti kha theih cu a si. Kawlram chungah hmailei ah kan kalnak ding ah dawnkhantu cawl kho hna hlah seh tiah a titu cu misual ralkap pawl an si ti kha kan theihmi kha a si. Cucaah cun atu bantukin NLD le NUG pawl ramdang in an au sawsawmi, an khuan sawsawmi pawl hi zeitiang dah hma a kal lai, zeihmanh an ṭuan kho lai lo. Ramdang in ram chungah rian an ṭuan kho lai lo. Ramchung rianṭuanmi cu kanmah kan si tiah Kawl ralkap nih thawngthanhnak an tuahmi cu a si. Ramtang an ramdang in an aumi cu au sawsawh lawng si, online in au cu au sawsawh lawng si, rian a ṭuan khomi cu kanmah in kanmah hi kan si tiah misual ralkap nih kap nih thawngthanhnak kha a tuahmi cu a si. Cucaah cun atu lio ah zei can tiang dah hmai kan kal lai, zeiti tiang dah raltuknak lei ah kan kal lai, zeiti tiang dah hi tiin kan tuar lai. NLD party pawl cu misual ralkap pawl hna nih bia a ceih hna i thong kum hnih, thong kum li, thong kum 11, thong kum hra a lo cian rianhrang khinh chih atu cu pakhat hnu pakhat a thlah a tuah cuahmah cang hna. Daw Aung San Suu Kyi zong Pongmah 16 in tazacuainak a rak tuah i pongmah pahnih a chahpiak cang. Pahnih chungah kum hnih kum hnih thongtla kum li ding kha Min Aung Hlaing nih a dawt tuk caah kum hnih in a ṭhumhpiak cu atu cu inn thong ah kum hnih kha an chiah i pongmah atu i 14 a tang rih. Mah 14 tangmi chungah pongmah pakhat ah kum khat si kum 14 an thlak ciami kum hnih he kum 16 cucu thong chungah chiah ding kha a tlawm bik in an timhtuahmi cu a si ti kha kan theihmi cu a si. Cucaah cun atu lio Kawlram chungah an i timhtuah bikmi hi biatak tein misual ralkap pawl hna nih cawl kho lo ding in an timhtuahmi kha a si ti kha kan theihmi cu a si. Tlangcungmi i kahnak fakpi in a chuak. Tlangcungmi hi atu biatak tein i kahnak bak fakpi a chuak in Kawl ralkap misual ralkap pawl hna hi do ding ah mipi ralkap kha lungkhat tein an ṭangṭi ti kha kan theihmi cu a si. Cu chungah cun khua chungah i kahnak fakpi a chuak hna i misual ralkap pawl zong tampi an thi. Kachin Pyine kong kan van chim hna lai. Kachin Pyine i kahnak dohnak a chuak in KIA lei nih nihin ni ah voithum bom puah i i kahnak kha a um ti kha theih cu a si. Nihin hi March thla ni hra thong hnih le kum 20 le kum hnih a si. Kachin Pyine ah i kahdohnak um in KIA lei nih voithum i kahdohnak a um. Mah voithum i kahdohnak ah Kawl ralkap lei in minung pathum nak tam lo an thi tiah an theih cu a si. Cu nihin ni i kahdohnak ah Kawl ralkap pawl hi kanmah hmunhma ah an ra i bawm in lampi ah kan bawh hna i cucu kan kahmi hna a si. Cu chungah cun a tlawm bik minung pathum an thi an thi ti kha nihin ni ah thawngthanhnak cu an tuahmi cu a si. KIA hmunhma ah hin i kahdohnak hi fakpi a chuak i tuknak hi a zual chin ti kha thei cu a si. Cun Wallet Myore i Sueci khua ah a ummi Sueci khua ah a ummi pawl kha kan va chim hna lai. Nihin Kawlram chungah i kahdohnak hi fakpi in a chuak in kakip ah misual ralkap pawl hi an rak bawh hna i an kahmi hna chungah khan a thimi tampi an um ti kha kan theih. Lewamyo ni i Suicing khua ah i kahdohnak ah Matthla khua ah i kahdohnak a chuak tiah thawng theih a si. Cu chungah cun Nihin ni i kahdohnak chungah misual ralkap lei kha an rak bawh hna i an kah hna caah motor kha an kahpiak hna caah bawm in an chiah hna i minung pakhat a thi ti kha theih cu a si. Cucu bawm in an rak bawhmi hna kha a si. Cu bawm in a bawhtu pawl hna cu atu People Defense Force timi People Defense Force timi kha an si. SGG nih thawngthanhnak kha an tuahmi cu a si. People Defense Force SGG timi hna nih atu bantukin thawngthanhnak kha an van tuahmi si. Kan hmun ah an ra i kan rak bawh hna ti kha an chim. Cun atu ah kahdohnak ah Wallemyuri ah i kahdohnak hi tampi a um. Cu chungah cun PDF pawl hi an tam ngai i cu chungah cun MDY Black Hole PDF timi pawl hna nih misual ralkap pawl hna kha an rak kah ve hna ti kha theih cu a si. Cun min dang in a auhmi Ghost Reader Special Talks Task Force timi an si i MDY timi pawl zong kha an si ve ti kha kan theihmi cu a si. Nihin ni Kawlram chungah i kahdohnak fakpi in kan chuahpi lai. Kan ram ah biatak tein dirkamnak kan nei hna lai. Kan khua kan ram ah misual ralkap a lutmi pawl cu tukdohnak ah kan luhpi hna lai ti kha cathanh kha an va chuahmi cu a si. Misual ralkap pawl hna hi a thimi an tam i cu chungah nihin ni ah a celh ti lomi zong tampi an um ti kha kan theihmi cu a si. Cu chungah a celh ti lomi pawl kha mipi sinah aa fonhmi pawl zong kha an um ti kha kan theihmi kong kha kan van zoh hna lai. Falam Rihkhawdar i i kahdohnak ah kong kan van chim hna lai. Chinpi nih Falam myone i ummi Rihkhawdar ah i kahdohnak a chuak. Cu i kahdohnak ah minung a thimi kha an rak tam. Cu chungah cun hliamhma a tuarmi zong kha an rak um ti kha kan theihmi cu a si. Cu chungah Chinpi nih Falam myone i Rihkhawdar i i kahdohnak ah atu bantukin misual ralkap lei nih minung pali nih a lingwinnak kha an tuah ti kha theih cu a si. Cu chungah cun Chinram chungah i kahdohnak a um. Cu chungah cun atu bantukin i kahdohnak chungah misual ralkap pawl lei in mipi lei kha an a hong lut ve ti kha theih cu a si. Atu i a lutmi hna hi Ṭuampo Pia Pian timi Zeṭatta ralkap sawsawh kha a si. Cun Khamdeih Pau mah kha palik chungah khan a si. Cun Lal Ṭial Than Lal Ṭial Thang cun Thang Cung Mang mah pawl hi an si ti kha theih cu a si. Cucu Atu lio i misual ralkap pawl hna raltuknak ah an kal i atu bantukin mipi lei kha an i fonhmi kha a si. Cu chungah Falam Rihkhawdar i i kahdohnak ah atu bantukin a thimi kha an tam i atu i Khatte media nih a ṭialmi ahcun minung pali a ling an wing ti kha theih cu a si. March thla ni hra ni ah nihi a hmanthlak he kan van hmuhmi hna kha a si. Cucaah cun atu lio pasal ṭha hna i kahdohnak, pasal ṭha hna i tuknak ah Laimi tampi hi ralkap chungah kan um i Laimi tampi hi raltuknak hmun zong ah kan um ve. Laimi tampi, Chinmi tampi hi kakip ah palik he ralkap zong a ṭuanmi kan tampi. Atu ah a chuak lomi zong kha tampi an um ti kha theih cu a si. Cu chungah Falam i Rikhodar ah hin i kahnak voi tampi a rak um cang. February thla ni 26 ni zongah i kahnak kha a rak um ti kha theih cu a si. Atu March thla ni nga ah khan i kahnak a um i atu bantukin thil cang hi a si ti kha theihmi cu a si. Kawlram chung i tukdohnak hi fakpi a chuak lai i cun na nu le ngakchia nih fakpi an temtuar ve. Cu chungah cun kan dihlak lungkhat te kan ṭangṭi hna lai, kan dihlak in ralṭha taktak in kan umṭi hna lai ti kha tu cu theihmi cu a si. Nihin ni ah mipi ralkap fak taktak in kan dirṭi hna lai, teinak lam ah kan phak khawh nakhnga ti kha atu ah zapi sinah thathawnnak kha an van chimmi cu a si. Cu vial kha atu i Okay, Sikai nai i Sikai Sikai nai i Sikai myo ah Nila u ziakue ah Mytel KTV timi ah bom puan haw an an tawnnak kong kha a donghnak bik ah Kawlram lei cu kan van chim hna lai. Kawlram chungah hin misual ralkap pawl hna an ṭhu an dir i cu chungah cun Mytel bom hi Mytel timi hi atu ah biatak tein an puahhnawh hna i cu chungah cun harsa ngai in an um ti kha kan theihmi cu a si. Cu chungah cun atu i Sikana i Mytel timi TV tai kan ti lai cu telephone tai mah pawl kha atu biatak tein an van doh hna i cu chungah cun harsatnak nganpi kha an pek ve hna. Cucu cun misual ralkap pawl hna an ṭhut an dirnak ah an kal umnak ah i pehtlaihnak zong kha a cat i mipi lei nih fak taktak in teinak kha an kalpi hna ti kha kan theihmi cu a si. TV tai hi atu biatak tein an doh hna caah Mipi lei nih hin ralkap lei ah an hmuh khawh dingmi le an theih khawh dingmi pawl kha an theih lomi tampi a um ti kha thei cu a si. Pekhutai Wei Myo ni ah Duzi auh pakhat nihin ni ah suimilam 7 le minute 30 le tluk ah kahnak kha kah a tong ti kha theih cu a si. Kawlram chungah hin mipi vengtu hna nih hin dintornak nei loin atu bantuk palik ralbawi pawl le palik i a sangsang pawl hi atu ah an kahmi hna kha a si ti kha kan theihmi cu a si. Cu vial cu Kawlram lei thawngpang siselaw nan dihlak cungah lawmhnak tampi ka nei. Thawngpang kha tampi um ko nain khi vial kha siseh US lei le Ukraine lei thawngpang kan chim hna lai. Nihin ni ah kan Pu Trump zahan nai ah Khualtlawn ah a kal i khualtlawnnak ah a kalnak ah New Orleans ah kal ding ah a kalmi chungah emergency in an van kirpi ṭhan. Amah emergency in an van kirpi ṭhannak a ruang cu hitin an ṭial. A vanlawng kha engine pakhat khat thil a cang caah an i timhtuahmi lei kal kho loin a hung kir ṭhan ti kha theih cu a si. Saturday ah khan a cangmi si ti kha kan theihmi cu a si. New Orleans ah kal ding kha a si. Cucu anih hi ruahlopi in thil cang ruangah khan an van kirpi ṭhan, dam tein a umnak hmun Palm Beach ah a phan ṭhan ti kha kan theihmi cu cu a si. Cun atu i kan Pu Trump cu thonghnih le kum 20 le kum hnih ah ṭhutnak teinak co in thonghnih le kum 24 ah president ṭuan ding kha atu cu an timhtuah bikmi mi pakhat a cang. Cucaah cun atu cu teinak a co lai ti kha cu zapi nih kan i ruah chihmi cu a si. A caah thlacam piak usih tiah amah le mah kha thazaang an i pek. US ram ah thazaang peknak kha an tuah i Trump ca thlacammi hi a dong an dong lo ti kha kan theihmi cu a si. Cucu atu lio i Republican le Democratic pawl lungkhat tein an kal kho lomi cungah lungkhat tein kan kalṭi khawhnak ding ca tiah biatak tein an i zuam cuahmah ti zong kha theih cu a si. Russia Russia le Ukraine i tukdonak a um. Russia le Ukraine cu i tukdonak a um i cu chungah cun Russia nih Ukraine cu zarkhat chungah ka tei lai tiah an rak i ruah. Zarkhat chungah ka tei lai tiah an ruah i cu chungah cun zarkhat ca in zengkuan kha an rak ruan hna i zengkuan kha an rak phorhter hna. Cu zarkhat chungah i kahdohnak ding caah zengkuan le ei le din an van phorhter hna cu an van kal i atu ah ni 13 14 lei kal cang tikah city pakhat lawng kha an rak lak khawh. Mah city pakhat an lakmi hmanh kha zarkhat chung an rauh hnu ah city pakhat te lawng kha an control khawhmi a si. Cunglei in tanglei he an kah hna. Atu cu Ukraine ram chungah a ummi sizungpi zongah a pawng ah him lo taktak in raltuknak vanlawng in cunglei i biatak te a kah cang hna ti kha theih cu a si. An i din lo nihin tin an kap peng. Russia lei nih thawng an thanhmi cu atu ah kanmah kan thihmi cu minung 1200 lawnglawng kan thi ti kha an chim. Ukraine lei nih an timi cu minung 14,000 nak tam an thi cang, kan thah cang hna, an ralkap pawl hna hi tam taktak kan hrawhpiak cang hna ti kha an chimmi cu a si. Cucu an chimmi hi tlawmpal cu aa dang cio. Asinain zumh bikmi cu a tlawm bik ah hin minung 10,000 reng lo cu an thi cang lai ti kha an theihmi hna cu a si. Zeiruangah hi bantukin an thih hna ti ahcun an ruah lo lengpi in a rak har ti kha a si. Cun a um ṭhanmi thil pakhat cu atu i tukdohnak ah Ukraine hi mipi nih thla an campiak tuk hna, tuk hna i cucu a si ti kha theih cu a si. Cucaah cun atu i Ukraine hi zarhkhat chungah lak aa timmi ah na 14 atu cang i a hmai a kal kal kal, kal kho ti lo ti kha theihmi cu a si. Cun atu cu voithumnak i chawnhbiaknak kha an tuah ṭhan. Cu i chawnhbiaknak kha an tuah ṭhan. Cu i chawnhbiaknak an tuahmi chungah hnatlaknak kha a um kho lo i chawnhbiak ṭhan dingin an timhtuahmi cu cu a si ti kha theihmi cu a si. Cun atu i Ukraine ram chungah bawmh ding timi thil pakhat a um. Cu thil pakhat a ummi i cu hitin a si. Raltuknak vanlawng kha bawmh ding in Poland nih Ukraine bawmh ding kha a ti. Cun Ukraine i bawmh dingmi hriamnam pawl kha atu ah US nih F-16 in Poland kha pek ding. Poland nih a neih ciami Russia ralkap Russia nih a siammi Russia nih a siammi vanlawng kahnak jet fighter pawl kha pek ding ti, ti kha an rak ti. Asinain cu an timi chungah thil pakhat ummi cu a tlamtling ṭhan lo. Atu cu zoh ṭhan ding khan an timi cu a si. Cu zoh ṭhan ding timi chungah khan thil tampi kha a um. Zeiruangah hi bantuk in zoh ṭhan ding an ti si ahcun ralpi a voi thum dang a tho sual lai ti kha atu cu an phan bikmi cu a si ti kha kan theihmi cu a si. Russia nih Ukraine he a luhhnawhnak in atu ah na 14 15 nak lei a lut cang. Cucu President Putin nih hin zarhhnih chungah hin Ukraine ram hi a dihlak in a dihlak in control ding in aa timmi cu a si. Cu a hlawhtling lo kha a si. Cun US le NATO pawl hna nih EU pawl hna nih Ukraine cu an dirkamh. Hriamnam in an bawmh. Russia ralkap hi atu ah an dihlak in 12,000 an kan thah cang tiah mi tampi nih an chim i tucu 14,000 lei a phan cang ti kha chim cio kha a si. Cu chungah cun Russia Commando General pathum thengte hi Ukraine ram i khi ah kahnak in an thah hna ti kha kan theihmi cu a si. Mah cu raltuknak vanlawng lawng tein 48 helicopter in 80 cun atu i tank kahnak kha 303 nak tam kha kan hrawh cang. Ral, ralkap motor 1036 datsi phortu motor 60 mah vialte kha an hrawhpiak hna cu a si ti kha theih cu a si. Cun phaisa in a herhmi thilri kuatnak USDP, UPS le FedEx. Cun atu ah biatak tein phihkhamnak kha an tuah cang ti kha theih cu a si. Cun nihin ni i Russia a simi thilri a simi paohpaoh kha kua in a phorhpiak duh ti hna lo. Cucu atu i Russia i thilri a kuatmi cu UPS le FedEx timi hi Lai lei kan nu le kan pa nih nan theih dingmi cu mah kha thil phortu an si. Mah hna pawl nih khan atu cu an phorhpiak duh ti hna lo. Anmah minung hrimhrim kha an hmu duh ti hna lo. Cu khawh hnu ah a ummi thil pakhat a ummi thil a cangmi kha ka van chim lai. Cun Russia TV media vialte an phihpiak hna. Social media Facebook le YouTube zong nih an hmang kho ti hna lo. McDonald dawr 850 khar a si. Russia ram chungah Starbucks, Coca-Cola le Pepsi pawl hna nih kharpiak dih a si. US le Germany, Russia nih zinan cawk ti lo ding in biachahnak kha an tuah. Russia pawl cu an ruah lo leng pin sungzatlaknak taktak nih a den hna. Zeiruangah an i timhtuahmi kha an nganh ai. Ramdang tampi nih sipuazi kha an van phih hna. Ukraine cu US, NATO le EU nih a dirkamh hna caah atu bantukin a phunphun in an bawmh hna caah Russia caah cun thihnak kha a si. Cu chungah cun Russia nih ramdang in an bawmhmi hna tampi tawnmi le phaisa a lut tawnmi kha a lut kho ti lo ti kha theih cu a si. Ni ramdang in 1.2 million an zap ve cang ti kha theih cu a si. Cun vawleicung rampi hna nih an tuahmi an dirkamh tawnmi cu atu lio ah Russia cu sungzatlaknak taktak in a din cang ti kha theih cu a si. Tu i Russia nih Ukraine a dohnak dingah Syria ralkap chung in khuachung raltuk a thiammi pawl cu ralkap pakhat ah minung pakhat ah 8,000 in a pek hna, a hlan hna ti kha theih cu a si. Cucu Zelensky tha ding in atu ah biatak tein aa timtuahmi cu a si. Ukraine President Zelensky thattu ding ah Chechen timi Muslim tapung pawl ah hruaitu Ramzan Kadyrov timi cu Russia nih a hlan i an van kalpi. Mah cu nihin ni ah Zelensky thah ding in an timtuahmi cu a si. Atu i Ramzan timi pa nih hin rinhchan ngai in a bik in ralbawi General Mohammed timi Tursi timi pawl hna hi i tel in Zelensky thah ding in cun an van fuh. Nain Zelensky a ralkap pawl hna nih an thah dih hna. An dihlak in an thah dih hna. Putin cu hmaichia taktak in um. Cun a si khawh thil pakhat a ummi cu atu i Russia nih Ukraine ralkap pawl an riahbuk kan ti lai cu an ralkap umnak kha cunglei in jet fighter in an kah hna. Cu a kahmi hnu chungah pakhat pa an ralbawipa kha Pathian nih a chimh i atu in nan um hna hmun hi chuahtak u chuahtak u ti kha bia a ka chim tiah a ti. Bia a ka chim tiah a ti i cucu an ralkap hmun kha an chuahtak. An chuahtak a tlawmpal ah suimilam tlawmpal ah atu i Ukraine an umnak ralkap an umnak hmunpi cu jet fighter in a ṭhuat ciammam cu ek viar in an den dih. Asinain ralkap pakhat hmanh an thi lo. Nihin ah Ukraine ralkap hi ruah lo lengpi i an him. Mi tampi, mi tam taktak hi tluk in an kah hna ahcun Russia ralkap nak hmanh in thi deuh ding an si nain an thi deuh lo. Zeiruangah an thi deuh lo ti cun Pathian nih a chimh hna i a umpi hna i kalnak lam le ṭhutdirnak kha a chimh hna. Cu chungah aa telmi cu US nih Russia nih an tuk ca lai caah na ralkap hitin na tin na chiah lai na uniform na ral tuknak pawl hi hitin na chiah lai hitin ral na do lai ti kha a rak chim diam ti kha a si. Cucu an va kal tikah Russia nih an van tuk tikah a tei khawhlonak pakhat a khen khawhlonak pakhat mah kha a si. Atu cu Ukraine nih nu le pa nih i bawm in raltuk kha an dir onh cang caah Russia cu hnu a pial ṭhan ti kha si. Atu Russia i a ummi cu Belarus, Belarus ram in a rami pawl hna kha atu cu Belarus ram ah an lut ṭhan ti kha theih cu si. Russia ram in mi cheukhat cu Russia ram ah an lut ṭhan. Zeiruang ah an timhmi hmunhma kha an kheng kho lo. Atu cu hmai nawr loin an ṭheng le an motor pawl hna cu Ukraine pawl hna nih an nawr tuk hna caah lampi ah hin fim cawk loin an ruak he an thi he an hnai he an ralkap le an motor cu a sop dih ti kha si. Kyiv luhnak lei ah cun atu ah Ukraine ralkap hna nih Ukraine ralkap bawmh ding in private rianṭuanmi hna pawl le welding a sawmi pawl hna nih an bawmh hna i khi luhnak vialte cu welding an sawh in thiar in an kham dih ti si. Thiar in an kham dih, an rian vialte an ngawl hna i cu atu ah Ukraine ralkap kha an bawmh hna. Cucu cucaah atu cu Russia ralkap cu hnu ah an tawn ti kha kan theihmi cu a si. Nihin ni tiangah nihin ni update an chimmi chungah cun Russia ralkap pawl kha atu cu raltuk kha a ngamh ti lo. Cucaah cun raltuk huaha lo khin meithal puah sawsawh in an puah ti kha theih cu a si. Russia ram chungah a ummi Mi tampi cu a tuah internet line Russia nih a hack piak hna i Ukraine ah a hack piak hna i cucu a duh chung poah cawl a timhmi cu Elon Musk nih Ukraine cu cunglei in rocket in a kah piak hna i internet line a pek hna ti kha kan theihmi cu a si. Russia ralkap hi atu cu vava an tum cang. Atu cu US nih a phan cemmi cu a tuk ṭung a tei ṭung lo nuclear hi a hman sual lai ti kha a timi cu a si. Atu Zelensky nih thawngthanhnak a tuah. NATO le EU pawl hna nih ka ram cung i ummi vanlawng hi zuankhamnak nan tuah ding si tiah thawngthanhnak a tuah. US nih a phan cemmi thil pakhat cu hihi kan kham si ahcun Russia ralkap le thilri pawl hi an zuang lai i kah thlak taktek hau lai i ralpi pathumnak a tho lai ti an phan caah atu kha bia an ceih liopi si ti kha theih cu si. Atu i Anthony, Anthony Blinken nih a chimmi cu atu i thil tuah hi tlawmpal te cu kan ralrin deuh hna hau. Zeiruangah atu Russia cu a hnu i a hmai he aa timhtuahmi pakhat hmanh tlamtling ti lo caah a ram chung nih an au hnawh. Atu i kakip in a fa a fa bik in McDonald in Starbucks in phihkhar dih a si tikah business oil lai gas le oil pawl phihkhar dih si tiah amah caah a har tuk tikah a thinhar lung in atu i super power neihmi nuclear bomb hi a hman sual lai. Ralpi voithumnak a thawh lonak ding caah a nemnak tein kan tuah rih a hau ti kha atu ralrin tein an tuahmi kha a si. An ṭih caah si loin i atu i Ukraine ram chungah a hriamnam a thlah sual lai ti an phan caah a si. Cun kan hnu ah Ukraine i nuclear power an rak neimi a inn hnihnak Ukraine i an rak neimi inn hnihnak kha Russia ralkap nih an kah i atu cu a power control nak kha a ngah lo ti khi si. A power control nak kha a ngah lo i zeitiang thla a meter a kai i zeitiang thla a um timi zong kha an theih lo caah atu ah lungre-thei taktak an um ti kha kan theihmi cu si. Ruahlopi Pathian nih a umpi hna lai. Ukraine nih teinak kan co lai. Zelensky nih timi cu ka ram chungin ka chuahtak lai lo. Ka ram doh dingah dir dingin nihin ni kaa timtuah. Zengkuan ho ka pe u a ti bantukin zengkuan kha an kuat thluahmah ti kha kan theihmi cu si. Pasal ṭha vawleicung pumpi nih Zelensky bantukin pasal ṭha hi kan hmu lai lo ti kha nihin ni ah an timi cu si. Mi tampi nih Zelensky bia chimmi cu ka zaam lai lo, zengkuan hong ka pe u, ka ram chungah ka thi lai timi ca kha atu cu an tu an chuah i angki le poster ah an hman i tam taktak an zuar ti si. Cu bantuk in ralṭhami minung hi dah ka hmuh lo. Hi tluk in Russia a ngan tukmi ni 14 ah Ukraine lak dih i aa timmi pin ha a dir onh hna i nihin ni a biachim le a umtu ziaza le ka zung chungah ka chuahtak kai lo, ka zung hin vun zoh u, ka ṭhu ko. Putin nih tha ding in a ka timh, ka ralkap nih an ṭhuat dih hna. Atu ah zahan ah atu cu ralkap 200 400 special in thla hnawh ṭhan in Ukraine President Zelensky cu ṭhuat ṭhan ding in a timh ṭhan rih. Cucu atu lio ah biatak te a linsa ngaimi kha a si. Cucaah cun Pathian nih a umpi hna lai, Pathian nih a kan umpi caah a si. Kan dihlak in ral kan do hna lai. Kan ram dirkamnak ding caah tei kan tei hna lai ti kha Zelensky nih thazaang a pekmi si. Zahan i UK ah parliament ah bia a chim. Cu chung ah cun ahohmanh nih an ka bawm lo, keimah lawng ka dir ti kha a chimmi cu a si. US lei US lei ah gas man vantong in a kai. Joe Biden cu thil pipa a tuah khawhmi cu zapi nih kan hmuh ko lai. Nihin ni ah Keystone XL pipeline cu President a rak tuah an in hinnak ah sunglawi taktak in ka cancel tiah a ti. Atu cu a ṭahnak ah a cang. Mah khua ruat hmasa loin na tuah hlan ah ruat hmasa timi kha Laipa phung, Lai phungthluk ah a rak um. Joe Biden cu na tuah hlan ah ruat hmasa ti si loin a ruat hmasa hlan ah a tuah hmasa i atu cu vava a tum ca cang caah case kha tampi man a kai. Nihin ni ah kan i Texas i ummi cu fang thum a si tawnmi kha atu fang li fang nga lei a kai cang, kaa kip a kai. Atu cu mi tampi nih an timi cu Joe Biden vote a pemi pawl va kan zul u, case ah va kal u law nanmah nih a man nan pek lai ti kha cathanh kha an tar cio hna. Cu tluk cu a si. Cucu nihin ni i US ram ah harnak rianṭuan lomi tampi an um, company tampi sungzatlaknak nih a kan den. Trump a ṭuan lio ah rian tampi a um i innchungkhar pawcawmnak caah a rak si. Zahan nai ah replace an tuahmi ah Trump nih thong le kum kum 20 ah a rak chimmi cu hitin a ti: Keimah president ka ṭuan si ahcun gas man a dihlak in gas man zeizong vialte a man a ṭum dih lai. Joe Biden president nan thim si ahcun gas man ah fang riat in fang sarih, fang riat, fang kua a phan lai tiah a ti. Trump a chimmi cu kum khat a tlin bak in a phan colh. Trump a chimmi hi a tling lomi te nihin ni tiangah ka hmuhmi ka hmu lomi um lo. Trump a chimmi hi a tling dih. Campaign an rak tuah lio ah Joe Biden cu tax tampi an tan hna lai. Gas man vantong a kai lai, zeihmanh a thei lo tiah an ti. Mi tampi an lung a fiang lo. Atu cu an van ton tikah Trump chimmi hi a dihlak pe a rak dik dih ko hi. Zeiruang ah thla hi tluk in hi tluk in a hmuh chung kho hnga tiah an khuaruah lilam kha a har cang. Cucu nihin ni ah kan hmuhmi cu si. Joe Biden nih atu ah van tuah i California cu atu ah fang sarih fang riat lei gas man one gallon ah a phan ti kha kan theihmi cu si. Cun a pahnihnak, rian ṭuanmi suimilam pakhat ah 15 kan pek hna lai tiah a ti i nihni tiang ah pakhat hmanh a tuah kho lo ti kha kan theihmi cu si. Cucaah vialte cu nihin ni ah Trump a rak chimmi kha a tling dih. Cun atu ah North Korea nih missile kha testnak kha a tuah peng. Trump nih a rak timi cu North Korea i a ummi pawl kha aa hrocermi pawl kha voihnih tawnnak a tuah i Trump kha a rak uar beh. Kim Jong Un nih Trump kha a uar ti kha a si. Trump lo ahcun President ah US ram ah chawnhbiak ka tim hna lo ti kha a rak ti ti kha a si. Cun a pahnihnak ah Ukraine ram i Russia nih a tukmi zohchih in Taluk nih Taiwan kha atu ah a ngiat cuahmah lio si ti kha kan theihmi cu a si. Russia ram cu vava tum in khua an sak lio ah US ram ummi vawleicung ummi gas ah vava kan tum ve kha a si ti kha kan theihmi cu a si. Russia cu atu ah ei lo din lo dengmang in dirhmun ah a phanmi tampi an um hna i atu cu ramdang chuahnak kha khua an khan cuahmah liopi a si ve ti kha thawng ka theihmi cu a si. Nan dihlak cungah nan kut kan tlaih hna. Laipa kut zong a ka zohtu vialte Bawipa nih an umpi hna seh, lam hruai hna seh. Nitin thawngpang ka chimmi vawleicung thawngpang ka tanh dih caah a tling lo ngaimi thil tampi um lai. Cun kan chim khawhmi hnihkhat te ah na Lai holh tein ka ka lei ka dang nih a tlin lo pin nak zong tampi um lai. Cu chungah cun nan ka zoh nan dihlak cungah kaa lawm ti kha van chim ka duh si. Nan hawi nu nan hawi le sinah nan khuami sinah vawleicung thawngpang theih a duhmi te kha share nak kha rak tuah ve u. Nan khuami zong kha rak sawm ve hna u. Nitin ah voi thum news ka chim. Zingka ah nazi pahra ah voi khat, zan nazi pakhat ah voi khat, zanlei nazi pahnih le cheu ah Trump kong ka chim. Nikhat ah voi thum peng ka chim. Zeiruang ah ka chim ti cun nu le pa hna thawngpang a theihmi kha tampi um hna seh ti ka ka duhmi cu a si. Mah cu website zong ka neih, ca zong ka ṭial chih tawn. Cucaah cun a bik in nitin in kaa timhmi ka hmuitinh nan sinah ka chimmi cu holh a thei lomi tete nu le pa hna kawl holh a reh kho lomi Mirang holh a reh kho lomi caah nihin ni ah kan van dirhmi kha si ti kha chimmi cu a si. Bawipa nih lam an hruai hna seh, an umpi hna seh. Nan khuami, nan karup zongah share khawh a si. Mah cun nanmah le seremnak poah ah share khawh a si. Zeiruangah nihin vawleicung thawngpang a thei kho lomi tampi an um hna ti kan theihmi si. A bik in Trump a dirkammi cun ka Facebook page in Lai nun bawm ah khan follow rak tuah u, like rak pe u, Laipa kutzung ah follow rak tuah u, like rak pe u. Cucun ka YouTube ah khan Laipa kutzung ṭhiam si. Maka khan follow, subscribe, like kha rak tuah u. Cucu nitin nan ka hmuh peng lai ti kha chim ka duhmi si. Bawipa nih nunnak caan toi a ka pekmi cungah midang caah sang ka tlaih ahcun kai lawm tuk ve ko ti kha a donghnak bik ah chim ka duhmi cu si. Bye bye u, chun ṭha u, zan ṭha u. YouTube lei a zohtu vialte nan dihla nan kut kan tlaih hna. Facebook lei a zohtu zong nan kut kan tlaih hna. Bye bye u, chun ṭha u, zan ṭha u.